Buli, iparsil na naman kita ng mga pasaway. Ayan kita sa Purok City. Oh. Sino daw ini hanap? Pagkalan ini hanapon. Hindi man kilala di. Oh, LeBron James kuno siya. Ini niya. Aray mo. Hintay ni hanapon si LeBron. Sa NBA malang ini. Mga pasaway talaga. Wala. Tayo ni mahanap ini didi. Cancel tayo ini. Adi pa. Sos na mga apelyido. Aray ko. Tugmaura na ho. Tara, pasaway.